В конце учебного года в колледже педагогического образования, информатики и права Хакасского госуниверситета наградили лучших, причём не только в учёбе, но и в спорте и в общественной жизни. Войти в число лидеров стремятся и младшие, и старшие курсники. С некоторыми из них встретились наши корреспонденты. Сессия в разгаре, но в потоке экзаменационной суеты эти ребята нашли время на минуты праздника. В зале самые успешные студенты колледжа педагогического образования, информатики и права. Весь год они упорно грызли гранит науки, побеждали в спорте и творчестве, вели активную общественную и волонтёрскую работу. Все направления студенческой деятельности теперь представлены в 14 номинациях, и в каждой определится лидер. Итак, лучший группкор Тихонова Ангелина, группа 1Б. Действительно, никто не ослышался, именно группкор. И на педагогическом курсе, Ангелина — будущий учитель начальных классов, есть свои корреспонденты. Без журналистики сегодня никуда. Каждое событие мгновенно отражается в фото и видеопубликациях. Телефон, фотоаппарат, что угодно, чтобы осветить. А также мы затем пишем посты в группу колледжа и освещаем. Мне было безумно интересно ещё с самого начала года, поэтому сейчас я безумно рада, что стала победителем в этой номинации. Журналистом нужно родиться. И абсолютно с любой специальностью можно стать журналистом. Поэтому, если в человеке есть стремление узнать что-то новое, они активные, у них есть чувство сострадания к близким и к людям, любовь к людям, это уже главное качество, на самом деле, журналиста. Первокурсница Диана Тодинова тоже победитель, обошла трёх соперников в номинации «Лучший физорг». И неважно, что осваивает профессию правозащитника, сумела убедить своих сокурсников в важности спорта и для здоровья, и учёбы. Должность физорга — выполнять то, что тебе дают, ходить на собрания, слушать, доносить информацию до группы, до своей. Мне нравится вот это всё. Я не хочу бросать это. Церемонии награждения по итогам года больше 10 лет. Для студентов колледжа, школьных учителей, педагогов детсадов, юристов и программистов это опыт и соперничество, и стремление к цели, и её достижение, а ещё мотивация неустанно искать себя. Подстёгивать к этому будут фотографии лидеров. На весь следующий учебный год они займут достойное место на доске почёта учебного заведения. Наталья Гармашова, Сергей Казьмин, «Вести Хакасия».